Imaynalla kasaykichis sapa ujniykichejpaj uj mark'ayta apachimuykichej. Kay p'unchaypi noqanchej tinkunakunchej kicharinapaj devoción matutinata. Jinallataj kay diapi niwanchej kayta, Sapa ujniykichej qankunaqa kikin ruwasqanta Diosninchej Tata ruwaychej, nispa. Pero imatá ruwarqa Diosninchej Tatari? Chayta sumajta ñawirispa kasun maychus kay Salmos niwanchej 117 iskayniyoj icharis payqa niwanchej maychus Diospa jatun fidelidadnin chaypi qankunaqa sayanaykichej tiyan nispa. Arí, Señor Jesucristoqa fiel karqa sapa ujninchejpaj. Payqa munakuyninta wawanta jaywawarqanchej apachimuspa wañorqa icharis chayman jinataj sapa wawanmanqa sapa p'unchayqa bendicionesninta payqa t'akarispa kasan. Imatachus payqa qosaykichej nispa nerqa chay tiempopeqa payqa jaywarqa, Payqa yachacherqa, kunan tiempopipis mana kay faltanmanchu, Diospaj yachayninta noqanchej tarinchej qhelqasqanpi. Chayman jinataj sapa p'unchay promesasninta noqanchej ñawirisanchej. Chay promesasnintaj kausayninchejpi sut'ita ruwakuspa llank'arikuspa kasan. Mana nimata faltawanchischu. Sapa p'unchayqa t'anta, yaku, ujllana, mikhuy, vistikuy, tukuy ima payqa apachimuwaspa kanchej. Allin trabajota, allin llank'ayta qowanchej payqa. Maymantá jamun kallpanchej, paymanta jamusan. Chayrayku sapa p'unchay kallpachakuspa kanchej qhelqasqanpi, chaymanta jinataj apanapaj t'antata sapa p'unchay wasinchejman tukuypis alimentakunanpaj, mikhukunanpaj. Chayrayku devoción matutina t'ukuychaspa nina jinata. Sapa p'unchay qankunaqa mañakuychis Diosninchejman, paymanta jap'ikunaykichejpaj, chantaqa kawsayniykichejpaj payqa cumplinanpaj chay suti promesasninta. Ajinamantapacha sapa munasqaykichejman jina Payqa jaywamusonqachej. Imatá astawan mañakuy atinchej noqanchej? Imatá astawan noqanchej alcanzay munanchej, tariyta munanchej? Solo Espíritu Santo Diosninchejpata kawsananta noqanchej ukhupi, chayta munana tiyan, payman kikin noqanchej kawsanachejpaj. Chantaqa niwanchej kunan p'unchay mañakunata Pay kikin fiel, justo llank'anapaj kay pachapi. Munasqa khuyamasi, chay yachayta noqanchej orqhonchej allinta kawsanapaj cristiano jina wiñanapaj kay cristiano puriypi icharis saqespa kasaykichej kay p'unchaypi k'aya mincha watejmanta tinkunarikunapaj. Bendiciones.